la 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 la. Sira mo magtaong iban pansal Sa pagmata mo pagkaaga, siram sana. ang radyo buksan mo na. Magayon magpinagipansal dyan sa Legazpi. Swelo Barreta, Priskuhon pa sa Parabantay. Isyong seryoso o Sa Parabantay, priskuhon pa. Si Henry M. Anbida Today pa lamang. Basta maray ka oron eh. Henry Maceda, siya ang the best, warang iba. Sabay-sabay. Henry M. In the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinkion, tutok lang sa DCGB, Una gahasta banggi, la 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 la. Henry M. in the morning, Henry M. sa hapon, Henry M. sa morning hirit, Henry M. sa pinghion, tutok lang sa DCGB, punang tabangi, la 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 la. VP Henry and DCGB and Idol me. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa morning hirit. Kay ganda ng umaga pagkasama si Henry M. Kay ganda ng umaga, pagkasama si Henry Maceda. Ano pang masasabi mo, Iha? Gising na! Morning hirit na! Kasama si Henry Maceda. Ulitada, be. Ang Ulitada. lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa sa... morning here. Ay, putol. Latalak. Putol. Ang lalaking mahirap iwanan, mahirap makalimutan, Henry M. sa morning hirit. Tro ba yan? Tro na tro po yan. Kasi hindi talaga pwedeng makalimutan. Woo! Salbata na, Junior. Di akong turog. Di akong turog na maray na ngunya na kasabanggi. Di daw akong maray na ang iturog kasabanggi. Salbata na. Nag-aalim pa saya akong biyo. Duman sa Senado. Nawara diretso sa pirot ko. Tapos 30 minutes na katuro. Turog talaga. Good morning, tabi mga teachers. Mga padabatang mga teachers, good morning. Good morning, teachers. Tabi kan teacher, good morning, Henry M. Salamat po, ma'am. Salamat po, sir. Good morning, teacher. Good morning, Henry M. How are you today? I'm fine. Thank you. Smile. Smile lang po tayo. God is good all the time. Kita gabos, mga tugang nag-aasa na kamo gabos. Ayo, ini pang lalaking hindi inuumaga. Si Henry M. Ngunyan, tabing aldaw. Anong aldaw ngunyan, Junior? Pizza 9 na, di? Pizza 9 na. Mga tugang kan September 2025. Ay, ako may pangapudan ako sa Legazpi City PNP Tabi.
Di ko kursunada Junior an so nangyari sa traffic management kaswapon. Ano naman ito? Paano anong nangyari sa ibatang pulis? Ha? Nailing mo Junior, hali ako sa Albay District. Aday. Hali akong Ayala, Augay Sano. Hinatod ko sa aki ko sa harong. Paghali kong harong, mga siguro mga alas 5, mga 10 to 5 gayon, Washington Drive. Nag-agi ako sa Albay, salbatan ng traffic Junior. Kamay, uyan pa lang sa St. Agnes, luwas-law kan mga auto. Di ko alam may okasyon kaswapo. Pasiring ako sa SM. Nakabot ako Junior sa SM. Aram mo kung masarong oras tabi ako. Masarong oras tabi ako kinaka. May problema. Dahil ko aram ko sa ang problema eh. Ha? Katao bang mag-manage ki traffic ining ibatang mga pulis? Pasensya na po kamo mga busing. Nabsirbrahan ko kasuhan. May pulis dyan sa may sea oil. Saro, nasa tao kantinampo. Saro, lakaw-lakaw sa gilid. Ay, paano daw yan? Nakwantay ni simpleng traffic, dahil kayang gobernaran. Paano yan? Paano yan? Baki kana daw tabi nindo yan. Alas 5, yaon ako sa kwan. Sa ise. Namundo na ako nagiling akong TV. Kapin niya. So ano yan? Yan na, galagsarok. Matagsarok daw kita yung kitasangon yan, John. Na kapin yung madamilin daw eh. Tuesday morning to the morning heriters. Take care always. And remember you're in our prayers. Keep up the good work. God bless you. In who else? Alam mo na sila. Smile. Yeah. Nami kita mga tugang na mailikay sa ano man nakapahamakan. Kitang topic na didiskuturon ng mga tugang saan hapon. Talaga, dahil man kitang expert sa traffic management. Yes, sir! Good morning, Canuel. Relax. Yeah. Tato, mapo naman ako sa pag-asa. Baka lamang nga suritong kitang niya na aga. Taod-taod, sabi ni Noel na, relax. Inhale.
Ata dapat ang morning happy. Hello? Hello? Relax kayo. Pati internet may problema. Ano? Pati internet may problema. Yun na nga eh. Bata malibang ang payapag akong internet. Di ako na-chat. Apat ko sa'yo mo sa BBP. Mm. Na-stuck ka sa traffic sa hapon. Iyo baga? O niya, naputunda kasi sa'yo may kasalan. So, police o so, mga driver parehas ta. Ay, gara para rin yun ha? Gari para rin yun ha, Victor. Gari para rin yun ha. Bata so St. Agnes, haling St. Agnes, mga 5:30, so gate daw na main, so gate ni ng entrance, so luwasan baga? Ginibo ng luwasan laugan? Dapat magduman sila sa likod. Ata na nga, nalimong mo na ko nata ito, diba pinagi sa ampangan na pwede man sana sa likod naman? Sarang rason duman. Tagabang mga sa may Villamor area. Ano? Traffic dyan. Duman sa Villamor area, grabe ng traffic dyan. Iyo nga, na itong sukam to baga kan si Oy, may pulis akong nahiling dumang kasubang ginadawa. Susaro, yun, sisibot ki samo-samo sa susaro, to sige sus na sa gilid. Dapat ko ta, duwan nagmamanihar. Harap mo na sa gilid dito. Oh, nata. Malibong naman ang payukan ko. Balak ka naman yan pare. Salbata na ngayon. Ayun na. Balak ka na ngayon dyan medyo. Oo, Bibi. Dumayon lang. Dumayon ako sa likod. Ako lagi. Na-stuck ka kaswapon man naman? Oo, dumayon lang ako. Buminalik ako. May so going to may Imperial baga. Oh, yeah. Oh. Dulong man ako sa likod. First time ko ito maging hala akong albay, napasiring ako dyan sa may SM, inabutan akong sarong oras. Oo. Ang ginibo ko, duman ako lagi. Luwas ko duman after Villamor baga. Luwas ang baga dyan. O di man na traffic. Ata na gani, nagkarilibong ako ka sa hapon. Ang ginibo ko, diretso akong guys luwas ako. Iyo. Pagkauli ko, maray ko ta so maugmaon ko ta ako at nag-uli na ako. Dapat di ako nagbukas ki telebisyon. Alit na nga nito. Ako nga ni, pagka-out to. Aga pa baga ito? Aga pa? Oo, alas 10 pa siya. Nagpuna ako. Alas baga ako. Tamaan na boy kita. Alas 10 na. Kaya pala sa pagkaaga, kulang ang traffic, tapos mga tao na sarong. Awin na. Salbatan ang pangyari sa mga bata. Good morning! Pangyayari sa mga bata. Batan ka. Good morning, padi. Hello. Kaduroy, Good morning, Kadurat. pwedeng magbati. Ay, sige na po. Pati yung upo dyan sa Paradangog mo sa Baybaykan, poblasyon sa Purapo. Opo. Di yawring na Bikilyo. Opo. Yan so, agong niya si Uti na Bikilyo. Go po. Sige, matininda. Good morning, mga taga-Rapo-Rapo. Good morning. Ay, sus. Inarog pa. Good morning. Nina, na imbudo. Ay, si Manay, midbid mo si Manay ni ng Imbodo? Opo. Atay, parang nangugung ko talaga. Sa ako, aki baga kan si Kwan, aki kan si Nongs. Sinong Smith Chef baga? Pasira sa hospital na larong ninda. Iyo po, si Nongs ang aki kaya. Marayo nang si Manay ni na. Piga pangadya ko kayang perme. Piga pangadya ko ni Manay ni na. Chat ni na. Sige mo na agad kilihon. Kano? Sige mo na agad kilihon kay Manay na. At ang paboritong ko ba ang bihon? Mas ka anong klaseng bihon, paboritong ko daw yan. Sige. Okay, bye-bye, Kadurat. Kakasabi, Kaduroy. Opo, Kadurat, bye-bye. Bye. Good morning, Migo. Baling sa biga. Mauranda sa biga katanduan. Baling huy ang pamahawan. Sabi ni Pading Ray, kung ang pamumuhay nin sarong tao nawiwilihan nin kagurangnan,
pinapangyayari niya na magin mga katuod kan taong yan. Maskan sa iyang mga kaiwal, siring man, mas marahay ang kadikit na kwarta na pinagpagalan kaysa kadakol na nakuha sa pandaraya. Mga talinghaga, 16:78, Happy Tuesday everyone. Salamat tabi pade, ara mo na. Tatod pade, tabasan ta kakirawit David, matay gwa kang dara palan sa kuya, ha? Yunito Gaviria. Maray na aga po, ano po, no more Mr. Portweed, Salbatana. Bago na pat ang Senate President ta Junior adi. Kasuhapon mampigdeklarar na bukas ang na bakante ang Senate presidency. Ganaguro na ito, may kokos sa itong giniribo. Ibang nagnominar Senate President na ngunyan, iyo patabi si Senador Tito Soto III. Yan. Si Senador Escudero na Senate President. Siguro may connection nino yan sa mga hearing kan Kwan. Mga hearing kan hearing tabi kan Senado tungkol sa mga issue sa korupsyon, sa mga construction. Naguro na sinda na ma-exit na si Senador Jesus Escudero. Hello? Pipi, Good morning. may nabasa ko din diyo. Nagpunda yan si Senate President sa SD. At ano? Nagpunda si Senate President Escudero sa SD. Kaya naging presidente siya. Oo. Tapos banda siya sa SD Manggiraray. Ano? Si Sara Diskaya. Noel? Yung totoo bang maga? Sabagik, kontak ang siya, naging Senate President, Oo. Sara Duterte. Oo. Nagtapos siya. Nag-expose si Sara Diskaya. Siya, nag-expose man siya. Nagtuwal man siya. Saan man yan? Tama man ito. Pero delikadesa, tama man ito. Ako duman sa. Iyon eh. Sabi magagaling ni Peter Alan Cayetano, Senador. Nag-pull niya siya sa SD, pero nagtapos manggirarang niya siya sa SD. Iyon. May point, may point ba? Bye-bye. Sarawayon ka na. You shake my nerve. Ay, nako. Yung taben mga rigudon mga tugang sa Senado. Oh, man, insane. Good morning, Bossing Junito Gaviria. Good morning, Henry M. That's great. Nahiling taga kasuhapon sa Ayala Mall. Sige po, salamat. Happy trending po, Sir VP Henry. Happy listening po. Jerry, latusun kang salbatana ka na pagkagagasay mo na. Maray na aga. Jer Bailo. Interview daw Jer Bailon, interviewon ko daw ini. Just where Haputong ko daw kung napa no ito. Aputong kumigo kung napa no daw ito. Interview ko daw. Aputong ko daw kung napa no. Aputong kumigo daw. Ma-interview kita. May wala man kitang pag-irurunan. Wala man kitang pag-iristoryan. Okay. Good morning. Good morning, tabi Madam Tess Magas. Asa tuya tabi na mga birthday celebrants ngunyan pwede tabing mag-text sa 0928-777-5548. Bueno, paramunta na mga tugangan mga bareta ngunyan na aga. Hindi po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Yes, good morning VP Henry. Good morning sa tayo mga paraan tabay. Ay, kaya na? Luhay Pwede na, na? VP. Ha? Luhay na. Pwede na? Luhay lang. Sukan sana. Sukayat sana. Garo, ano nangyari? Natagitian ako VP kang kang street dance. Salbatana. Nasa Rautan pa so street dance. Aday man VP, uyok lang pala ini. Ano? Otik lang pala. Erotic yan eh. Di nga na magparapauran. Okay Grabe lang, na sana VP. ang pag-ingat ko sa ino. Nagkaparapaururan man kamong mga aki kamo. In behalf of Sa myself, I'm kuya, sorry. mapupudpud ng dila ko sa kakataram na di magparapaururan, magparayong, magdarakihod. Sige man ang paururan kan mga aki na ini. Di mo kaya ako tigatawan kay jacket. Ah? Suga mo sa ko. Basta nata si kason taka, pagkalanta ka.
Kakulod yan sa may kwan, o yan sa may, kwan? Ano yan sa may Gilid-gilid. Barangay Rizal? Kulod dyan? Ano na. Sabi, nagpasig ang pauran. Ako nga ni, minakalo-tulos ako. Tandili ka doon, baga. Direkta na niya sa imo, BP. Direkta. Direkta nga ni. DCGB. Oo. Always number 1. Piyesta kami kay Kuya Nems. Kaya kung payong si Jenny, si Shara, si Jasmine. Tangan niya ako, di magparapaururan. Oh. Pero mag-good morning ka muna, VP, sa mga parents kan Ibalon. Ay, good morning tabi mga parents dyan sa Ibalon Central School. Wala ka, VP. Good morning mga parents. Good morning kay Engineer Danny Chan Matana. Si Engineer Danny Chan. Good morning nga tabi, amigo. So mga parents dyan sa Ibalon, good morning boda sa mga taga Legazpi Port na parents. Good morning tabi. Pwede na? Okay na? O sige, go. Apo. Nakakahampangon yan, VP, sa kasong reckless imprudence resulting to homicide ang sarong 32 anyos na construction worker matapos na magadaan kabanggaan kaining 51 anyos na sitio Makaradat kan barangay Maslog, Legazpi City kan nakalihis na aldaw. Sa report na ipinaluwas ng Legazpi City Police Station, involved sa road crash ang 51 anyos na residente kan PBN Subdivision, Barangay Buraguis, Legazpi City kung saan ang kasalpukan kaini iyo ang 32 anyos na residente kan Barangay Maslog. Sa investigasyon VP kan mga otoridad, nagbiluwas na ang bihikulo, ang pigmamaneho kan o nagmamaneho kan agadan ang hali sa Barangay Maslog, pasisiring sa Legazpi mantang palaog naman sa Barangay Maslog ang kasalpukan kaini. Kan magabot sa lugar kan pinangyarihan, kana nagsalpukan ang duwang motorsiklo dahilan para matumbaan na nasabing mga persona asin nagsaparnin man iba-ibang injuries sa indang lawas. Naidara pa man sa ospital ang duwang persona alagad. Itong 51 anyos na driver ang deklarado ng dead on arrival kang attending physician. Opo. Representative VP, nasa proseso pa ang investigasyon sa nasabing pangyayari mantang nasa kustudyo na kan Legazpi PNP ang parehong motorsiklo para sa magkakanigong disposisyon. Yan, VP Henry, ang mga luwang tao pong informasyon hali sa luwas, Angel Mustaza, PCGB. Salamat, Angel, sa report. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Karen Alang. Karen, good morning, Karen. Morning, VP. Basta. Good morning, Karen. Hello, VP. Kumusta? Ayos lang. Always fine. Basta kay Henry M, lahat ayos. Pigabaan mo gana ang telepono eh. Dayman. Ah? Dayman. Sorry na. Kamali siya ko sa imo ah. Sorry. Parang meron ka ng ibang pina-priority. Trabaho. Ay, ako. Day basta kumbinsi si 3rd District Board Member Das Marunilla sa paliwanag kan DPWH 2nd District Engineering na nagsunod man sa tamang specification ang ruminampaw na retractable roof sa Peñaranda Park asin tubig uran ang talagang nakapaugpak kaini. Iyan ang makusog na pahayag ni Marunilla sa sesyon kan sanggunian panlalawigan sampang iyan mismo ni District Engineer Warren Azotea asin kan project engineer na si Engineer Richard Manzano dahilan ka ang ipigbibuon talagang rason kan project engineer kung ruminampawag itong temporaryong istruktura dahil sa natipo ng maray sumagabat na tubig uran sa taas kan istruktura sa 3-4 na aldaw ining nakatingga sa parke. Pero pagkaiyan, ipig sabing dakulang factor pa sa nangyaring insidente ang pagkapindyente kan dapat na joint inspection kan ahensya asin kan Provincial Engineering Office sa nasabing bagay kung kaya nagresulta lugod sa pagkatilipon kan tubig sa taas kan retractable roof min halos pirong aldaw sa stage halagad prinang kan ni Board Member Marunilla ang DPWH na day inikumbinsido sa mga pigtataraong paliwanag sa pagsabi asin pagtubod na posibleng may problema
usala sa pagkakadesenyo kan ruminampahog na istruktura kung kaya minanifesto na diretsyon ni Maronilla ang presensya na sa otrosesyon kan duwang kontraktor kan Peñaranda Park na pinangaranan na mismong iyo an Hightone Construction as in FSCO Builders and Supply panganing may siyan man formal kan sanggunian ang kalidad kan istruktura na kuminaw sa nin aksidente sa magkapirang individual. Yan ang report, Karen Ana, DCGB News. Salamat, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy na mga tugangan, mga bareta. Sabay na si Pading Alar Mario. Hali po dyan sa luwas. Good morning, Pading Al. Morning, pwede planong madalan giraray kan sanggunian panlonsod kan Legazpi kung natata day maray na implementar ang ordinansa sa tamang pagtapok ng basura sa mga barangay. Yan ang pigubosol na resolusyon ni City Councilor Attorney Butch Lucila. Ang sanggunian panlonsod mapapod ni Ningquery para hilingon kung ano talaga ang diferensya natatadain na implementar tultol ang City Ordinance number 00170 of 2009 panungod sa waste disposal. Dayan minsan ang rason kung nagakabarara ang mga line canal na kausamanin na baha sa ibang barangay. Ang mga barangay obligado na magbugtak ng mga MRF o Material Recovery Facility. Alagad o asin may mga eco-idma na dapat mag-kolekta ng basura sa mga harong-harong. Asin ang pinaka-importante, mismong tagharong, may disiplina naman sa pagtapok ng basura sa paagi ng segregation. Sain talaga ang problema. Yan ang gustong adalan giaray kasagunian palunsod para makagibo man ng rekomendasyon in aid of legislation, Your Honor, para mapatultol ang implementasyon. Flood control. Iyan ang impormasyon. Digdi sa lawas, Alar Mario, DCGB. Salamat, Pading Al, sa report. Ko na mga tugang sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Nasa linya po si News Director Marela Cruz. Good morning, Paring Mara. Good morning, BP. Good morning sa mga tamantabay. Headlines mo niyan, Senador Tito Soto, formal lang nailihir bilang bagong Senate President. Senador Jesus Escudero, inindagit asin maraot na buhot matapos salidahan bilang Senate President. Pasalamat sa mga staff, pati na sa mga kampanya Senador. Antang Senador Ping Lacson, iyon na ang bagong Senate Blue Ribbon Committee Chairman. Bako Pinalitaan na ng Team Marcoleta. Bako na? Siyempre nagbarago kilid na ito. Salbatan na. At Gara lang ni. nakapwesto mo niyan sa mga minoriya baga. Oh, yo. So baliktad mo niyan ang sitwasyon. Gara lang ni ano? Roger, Isa katawag ng investigasyon? Oo. Ayun no. Pero sige, ilingon to na sana. mas takul na aramin ni si... Kasi Pinglakson man baga sa nag-expose kayo di ba? Mas takul na aram tapos may mga pick pa nila sa mga probinsya para mag-investigar. Oh, yo. Oo. Buda siya man ang nag-expose kayo sa iyang privilege speech, di ba? Okay. Alright, staff ng politiko, mga official kan DPWH, naghahagad ng 25% na kickback sa Lambang Indoor Project, controversial contractor na si Corle Diskaya. House Speaker Martin Romualdez, pinimotikan ng istorya ni Diskaya sa pagsasabing daig si Sayman ang sa kayang manuhol sa iya. Siring man si Congressman Saldico nagpulos ng statement Na? may kinalaman digdi na hearsay man sa naini. Talong kasunduan sa Pagultanang Pilipinas sa Cambodia na pirmahan, relic ni San Carlo Acutis de Garahon sa Pilipinas. Road audit report kan COA sa Marwaliyang flood control projects pasumitir na sa Ombudsman. Antang DPW Secretary Vince Dizon ninagad sa mga empleyado na magtabang sa pagpakarahay kanahen siya.
sarong official kanapolcom ibabalyo sa DPWH tanganing maging katuwang ni Secretary Vince Dizon. Aha. Kumpanya ka mga diskaya, ban na sa PhilJeps. Iba pang impuerto, blacklisted naman sigun sa DBM. Okay. Independent Commission ni Presidente Bongbong Marcos Jr. dayo ulangon ang investigasyon kan Kongreso sigun kay Executive Secretary Lucas Bersamin. Matang dating PCSO General Manager Regina Garma, patistigo sa ICC kontra kay dating Presidente Digong, sigun man sa Department of Justice. Yung biga mga headlines na pagkagat at yung Kapiways Enterprises, hanapon sa namin sa Mrs. Raul and Marisa Caldo dyan sa Oras at Ligas City, basta radyo ay PYS niyan, 24/7 connected ako mo mas kidaing load. From Newsbase, in a post in Martida. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines in the morning. Oy, 20 minutes bago magabot ang alas 6 in the morning. Sige daw, check natin, Check natin, mga tugang, ang, sabi nga, taya ng panahon ay nasa pag-asa. Baka lamang, sisay daw, naka-duty ko niya dyan sa pag-asa. Ano dyan? Sisay daw. Ando da ko, bako na, si Kuan na gayon ang duty. Aberda. Good morning. Good morning, Sir Ariel. Good morning po. Yes, sir. On there ka po sa tuyang programa. Ano pang latest forecast? Ngunyan pong aldaw din Martes. Go ahead. Para po sa tuyang weather forecast ngunyan na Martes, easterlies ang padagos man giraray na nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas, asin Mindanao. Sa magkapon ng Kabikulan, nilalauman man ang mapanganoro na kalangitan, guwaman dansanin mga kalat-kalat na mga pagkuran, asin pagkikilat pagdaguldol. Maluyang sa katamtaman na Doros na halay sa norteng sirangan na mamatian na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-aalon kan kadagatan. At tinating agwat kan temperatura ngunyan na maghapon, 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:34 ni Naga, masulno pa dyan alas 5:51 ni hapon. Halili sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samocho. Salamat, Sir Ariel, sa report sa kamugtakan kan panahon. Good evening. Why don't you dance? Yung may mga birthday po ngunyan, i-text na. Yung mga birthday celebrants natin, i-text na po yung may mga birthday. Medyo, maugma lang kita dyan. Wala po ki maraot na kamugtakan kan panahon. Sabi kan Pag-asa. Dr. Alan Lucania, sabi niya, pahingi po ng jacket, yung hooded tabi. Ano pa rin, Mar? May, nalingawan ako. Ano? So, paborito mong pagkamartis. Ha? Ayun pala. Ay, nangyari ngunyan. So, gasolina crudo. Ono 50 sa imo? Salbata ng Wala pangyayari kay sa Sir maabaka. Noel Manalo. 150. Sabi. 70 centavos. 70 centavo. 70 centavo. Effective yan ang top sa 6 o'clock. Ay, nako. An increase sa diesel ngunyan, 150. Gasolina po, piso. Kerosene, 70 centavos. Yan. Okay? Yan, sabihan. Yan ang buhay. Dr. Alan, good morning, tabi amigo. Good morning po, sir. Sa mga taga-Caridad, Bangkiruhan, magkapi po kita. Ay, salamat po. Good morning, Henry M. Happy birthday po sa kuyang tugang na si Manuling. Happy birthday, hali po sa iyang mga tugang. Si Ping Lacson na po ang Blue Ribbon Committee. Yan. Good morning, Makonsuelo, tanawara na Sudo 30 Group kan nag-nominate. Dahil naman kinukuan baga. Para naman kinomination. Sabi baga, pag nag-upload na sa 911, may police in 5 minutes kahapon. Ngani, may nagkasagian dyan sa may kanto kan CSI sa may likod kan market. Nauli may nalamang suaki ko sa harong. Ta nagsundo ako sa school, pagbalik ko po, masaod na ako yaon man giraray. Ang rason po, wala daw na police na ma-assist.
ta ka baga. Kumusta na si Manay Agnes? Kumusta na si Manay Agnes Mape? So, operator tabi kan WGB. Good morning, tabi. Mga taga-tabako. Din ako na kadyan sa tabako, Aloy na, Junior. Din ako na kadyan sa tabako. Aloy ng panahon, ha? Maray na aga tabi. Maray pa sa tabako ang mga traffic enforcers nagdaraga nagdaraga sa tinampo. Mga busy mag-traffic ang mga traffic enforcers sa Legazpi, mga feeling police. Dos, tres. I know you want me.
Basta Morning, Henry M. Si Henry Maceda sa Basta Morning. Puro programa to. Napalsok na naman sa kuryenteng. Niyo. Paulo ko daw ako, Migo. Paulo ko daw tabi ako. BP, Oh, pwede tabi magmuda basta mag-sorry ka tulos. Pondo, latosunta ka. Bako yung suginibo? Latosunta ka dyan. Pwede. Latosunta ka dyan. BP, may paukod lang tabi. Sige daw, sige daw, sige daw, sige daw. Mm. Ano tabi ang opposite kan pro? Ah? Pro. Pro? Opo. Antay? Ano pa? Kontra? Con. Against? Con. Oh. Con, pro? Pro, con, tama Di ka. ba con Tama. ang opposite? Correct. So ano tabi ang opposite kan progress? Kabalik talang kang progreso? Opo. Tios. Panguna ko, Congress. Salbata na kang latosunta ka dyan. Puro pundi ako dyan. Puro pundi ako dyan. Inhale. Inhale. Exhale. Latosunta ka na. Nasay mo? Sarawayon ka na. Bye-bye. Good morning, tabi. Good morning. Sarawayo na joker rin na. Ay nako. Aleko. Ano nangyayari ba yan sa Indo? Tapos may nagkamungo niyan aga. Nangyayari sa Indo mga busing. Yan, ha? Good morning, Tabi, sa Indo. Hello? Kapag kaya Ah, ng titrit. Ah? Ay, sala. Ng titrit. nang titrip? Nang titrip? Then, nag-trip. Maya, trip off. Yung ane. Nagda sa babaga. Nang titrip. Nag-trip off. Nag-trip. Basta may naga ta, dapat relax lang kita, yo. Okay. Pirmi sa nang ano? Ah? Pirmi sa nang igong ano? Ano? Pirmi sa nang igong tsansa. Nya. Igong pag-asa. Basta may pag-asa, may chance, ha? Di ba? Oo, pero di magpakasobra. Di mo parang kipag-asa, ta, pirmian may chance, ha? Yo. Kaya nga, pero di magpakasobra. Di, nangani, baliliway-lawayan ko na. Kapag nasobrang ka, rapado. Okay. All the time, ang mga nasa ilalim at itataas, ang mga nagtataasan ay ibababa kahit majority pa sila at powerful Philippine policy. Si Barberan, happy birthday today.
Port. Kagusong apudan sa pulis, kung napa no ito kasuha, imagine hala kung albay, pasiring sa SM, inabutan ako ki masarang oras? Ako, halit digdi sa may... Yun sa tao, gari pagal naman ito, hirak naman ako kanto. Baka bago ng sistema ta. Nahiling ko, dumang pulis. Pati naman sa may kanto kang SM baga, ano sa may kanto sa may traffic, ano so hardware dyan. Di kong nailing. Uni nga ni, so... Ano daw? May activity na nag-i-stop kan traffic security guard. Dumande ko aram kung nagkataon itong baka may activity o baka ruluwasan man talaga. Kikalintura. Bata may kauron ka subanggi. Dapat yun, matibay ang traffic management tadi. Ha? Dapat yun ang in charge sa traffic head cam PNP sa Legazpi, bud ang PSO. Maghuroron. Disenyo ng bagong kotse, so Kung paano ayusun yan, tailing, madak may PSO kita. Anong pigi? Di akong naling na PSO kasapon. May pulis, naling ko daw ang pulis. Ay nako, siguro dapat yan adalan maguroron kung paano ayuson. Di man maiwasan na ma-traffic. Di man maiwasan na ma-autohon. Kaya lang, ang pigihilin kung paano magkaigwa ki smooth flow ang mga auto. Bata so nasasabat ko ng gad na saro na minatiko mandigdi sa may hardware baga. Bukas sa pinto niya. Di ba ko saan ko masupinto ko? Sabi sa ko, hi. Ngayon ako, hi po. Walang chismisan kami sa pangan kang tinampo. Uwi na lang tayo? Sabi ko, sige ingat po. Sabi niya, oo. Engineer Warren. At least nasa butan ta, nawara pa lang talaga yung kidesign na mag-natop. Ito pinaka-original design. Okay. Original design. Okay. Open lang talaga tayo. Para sa poste. Ito pa lang talaga. Tama pa lang sa kuyang duda na ang original design kanday talagang atop. Ay talagang atop? Oo. Pero sabi ni District Engineer
Ato pa na yan o dae? Ikaw po fast track ng depende, so design yung konkreto. Ayan, sinabi na. So, sabihin, finally, sabi ni Engineer Warren na mabugtak manggaray kaya to. Pero konkreto, slab. Oo. Iyan ang the best. Oo. Iyan ang the best. Aha. Okay, di at least klarado ang paliwanag ni Engineer Warren. Di ba? Klarado. O nasa butan ang sitwasyon. Okay? Di alat-alat. Di ko sabihin, no rin da ipapadago sa na pag-slab kaan. So, design dito, tigapay dali, tapos ipe-present manggaray sa probinsya, for approval ninda, may kung magka-oro yun na kan-design nyo. Ayun. Okay. Si Sir Magasto kang slab. At no cost yun depende sa parte kan gobyerno. Ano? Base sa original na design kang parke, wala man talagang atop ang stage. In addition na lang ito, susog sa naging rekomendasyon ni dating governor Lagman. Ayun. Okay, klaro. Ang siyempre, ang ibugtag, retractable beeper, tangkas lang pag may event. Tangkasabol. Tangkasable ngayon, 1 or 2 days kayo dapat tangkas na ngayon. Temporary man sana pag may event. Yes. Bugtag naman yan, pag may aktibidad naman. Okay. Ayan, tabi, BP Henry. Nangyari iyan na mga paliwanag na yan na pinagharapot si Engineer Warren Asutayatan mga membro ng Tanggunian Tandalabiga Diday ko, ayan, Hirit. Arang pala dapat ka na di. Marinaga. ini talaga ko lang ini mag-retractable paan o ano pa man ang ibugtak na dyan dapat. So, maray ang pagkagibog. Ito parang barason la, retractable ngayon, kaya ano ba nang nangyari? Kalibog man sa payo na. Kung retractable yan, dapat makusog. Yung ani pala, ito pala, dahil mo talagang design yan. Mga tao, dapat kaya dapat kaya organic. Nangyari na. Iyo pala. Relax. Diba? Ako yan, na point of view. Para patarni kong tang istorya na iyon na nangyari, na aram na kung ano nangyari. Tapos maharason ka pa. Relax. Ha? Relax. Iyo. Marayal daw ta. Relax. Okay? Bako ba sa pag-isip? Hindi kang punto duman. Anong nangyari duman? Nasa nabari. Inda ko. Sige si Baby, salamat. Balik sa pamilit natin, Sarah. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Paningit sa Morning Hirit. Good morning, siya. Good morning po, VP Henry. Asin sa tuyang mga paraan tabay.
Aram daw nindo na ang paborito tang avocado na healthy sa bawo ang gari palan lason sa mga bayong. Sigon sa Journal of the American Veterinary Medical Association, ang avocado ang may chemical na pigaapod na persin. Sa tawo, wara ining epekto alagad sa mga bayong, nakakalason ini kung saan pwede sindaman luya asin magadan. Kaya next time na mag-avocado toast ka, ika na lang magkaon. Huwag mo lang i-share sa Tweety Bird mo. Tandaan na bako gabos na healthy para sa tuya, unhealthy man na para sa inda. Yan po, Bibi, ang paningit sa morning hirit ngayon na Aldaw nin Martes. Ini po si Shara Milaron, marhay na aga. Marhay na aga siya. DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 6:07. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Operators mahampang sa suspension kan operasyon sa quarry site. Kadaklan kan mga embelto sa road crash mga motorista sigon sa APSEMO chief. Krimen sa Legazpi City nagbaba. Sa Legazpi City Police. Senate President relic ni San Carlo Acutis dadarahon sa Pilipinas. Ikon kang Estados Unidos sa saindang nasyon. Business News, pagitaas kan presyo nin sira, daing basihan sigon sa pamalakaya. Health News, kadaklang kan mga tao na may hepatitis, day aram na sinda infected. Sa suspension sa pag-operate sa mga quarry site. Ilang hiniras ni Albay Governor Noel Rosal sa entrevista kan DCGB News kung saan magigirumduman ang kanakaaging aldaw ipinaluwas pa sana ang nagkaperang direktiba sa pagpundo kan operasyon kan 7 quarry operator sa Budiao Channel sa Daraga asin Manila Channel sa Ginobatan. Sigon kay Rosal, dahilan ini kan pagbalgar kan nagkaperang regulasyon sa pag-quarry, partikular na ang pag-abuso sa pinagtutugutan na extraction limit sa ngunyan. Sigon sa opisyal, halos sa 167 quarry sites, nasa 141 na sana ang nasa probinsya ni Albay. Katakod kay ni, mantiniduman na nasuspendido ang gabos na operasyon kan quarry sa Albay sagod sa Nobyembre dahil lang sa panahon kan tag-uran. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta, kadaglan po na imbelto sa road crash mga motorista. Sigon sa APSEMO Traffic Safety Division Head Roderick Mendoza, base sa sendang pag-aadal asin padagos ng pagmomonitor kakulangan sa driver education kan mga motorista ang rason kan aksidente sa mga tinampo. Apera kay ni posible man na ang rason iyon poor road practices. Siring kan overtaking sa right lane, may consider na unsafe asin maigpit ay pinagbabawal. Ano ba pang mga drivers na dainin lisensya, mantang iba dainin disiplina sa mga tinampo. Katakod kay ni dahilan kan aksidente, nagpahayag din pagkaalarma ang Department of Health lalo na ang paglalangkaw ang bilang kan mga nagada na personal dahilan sa motorcycle accidents. Mga tugang sa lado lokal, Ibalong Festival Celebration bako perfecado alagad matrayumpo. Al Armario sa report. Perfect. At the scale of 10, 8. Yan ang personal na assessment ni Ricky Luterte sa Legazpi City Tourism Office sa katatapos pa sa ng Ibalong Festival.
public knowledge ang magayon na selebrasyon kanibalong Festival 2025 dahil kan mga naging highlights siring kan street dance competition, mutya, konsyerto, dragon boat race, billiard, asin iba pa. Naging high level ang ibang aktibidades, nagdaraning kaugmahan sa lokalidad, mga bisita, asin nagka-pirinabang man ang mga negosyante. Plano ka na City Tourism Office na maghagad ng feedback reports sa mga hotel, restaurants, mga lodging houses kung may positibo man na epekto ang tourist arrivals. Inako kan City Tourism Office na bakuman na perpikado naging selebrasyon, may mga dapat pang planchahon. Ang importante may positibong epekto ini sa turismo asin na-promote kan Legazpi at kulturang Bicol-non sa liderato niya ni Mayor Siam Ismail Alarmario, DCGP. Legazpi City Police Station, mga aksidente sa tinampo, nanginginot sa mga narirehistro. Angel Mostasa sa detalye. Nagbabaan dito sa syudad Legazpi kan bulan ng Agosto noong gibuhon bilang pagsunod sa modernong disenyo kan parke. Sa Barata. Karen, si Joshua Bino.
nag-aako din sadit na barya. Jomar Bien sa report. Alas 6 in the morning. Babalik kami. Makalipas lang kan mga patalastas. GB! Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned Chef Jesse Senchoco, as we serve fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inyong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte capsule and blister pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ng mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan ng inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ng pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital, and now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. News Express. GB News Express. Soto bilang bagong presidente kan Senado, pigsalidahan niya sa pwesto si Senador Chis Escudero. Napag-araman na si Senador Mig Zubiri ang nag-nominate kay Soto sa posisyon na dati nang nagserbe bilang Senate President kan taon 2018 hanggang 2022. Mientras na formal naman nanunumpa si Senador Soto bilang Senate President. Pinamahalaan ni dating Senate Chis Escudero sa iyang oath-taking. Ilang tinawan doon ni Senador Chis Escudero matapos salidahan bilang Senate President. Sayang sinabi na gusto niyang magpasalamat sa kapwa niya senador na nagdoon ng tiwala sa iya kang 19th as in 20th Congress. Nagpasalamat man ini sa mga empleyado kan Senado. Sigon sa senador, dakulang onra para sa iya ang pagserbihan as in magserbi na kabilang ang mga ini. Inumo man niya si Senador Tito Soto sa pagkailihir digdi bilang Senate President. Mantang yaon man sa iya bilang o yaon sa siya bilang sarong ordinaryong miyembro bago pagserbihan asin paglingkudan ang mga ini.
Mga tungang kan kontrobersyal na kontraktor na si Curly Discaya ang sobra sa 25% na nakuha ang kickback sa ni Speaker Martin Romualdez asin 18 iba pang mga kongresista sa kada infrastructure project na nakukuha kan sa indang kumpanya sa katulong pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee sa maanumaliyang flood control project. Sinabi ni Curly na itinaon ninda ang bribe money para kay Romualdez sa paagi ni Quezon City Representative Marvin Drillo asin ako Bicol Representative Saldico sigon kay Curly Discaya sa kada bes na nagiinom sinda sa wine story sa BGC asin EDSA Shangri-La Mall. Sinabi pa ni Kong Rillo na angabos sa iyang request para sa pundo hali mismo sa unprogrammed funds asin insertions na naprobaran ni Speaker Romualdez. Sigon kay Rillo na si Bogs Magalong ang nagduduman sa inda para kuahon ang kwarta sa opisina o sa wine story. Kongresista de Binolga ni Discaya na nagsolicit ng kwarta matapos mangganaan sa indang kumpanya sa sarong government projects. Iyon mga minasunod: Congressman Roman Romulo, Pasig City; Congressman Jojo Ang of Usbag, Ulimgo Party List; Kong Patrick Michael Vargas of Quezon City; Congressman Juan Carlos Arjo Atayde kan Quezon City; Congressman Nicanor Nicky Briones kan Aga Party List; Congressman Marcelino Marci Teodoro kan Marikina; Congressman Florida Robes kan San Jose del Monte, Bulacan; Congressman Leandro Jesus Madroño kan Romblon; Congressman Benjamin Benji Agaraw Jr., Congressman Florencio Gabriel Bem Noel kan Anwaray Party List; Congressman Leo de Ode Tariela kan Occidental Mindoro; Congressman Reynan Arrogancia kan Quezon City; Congressman Marvin Drillo kan Quezon City; Congressman Teodoro Jarisco Obaclan; Congressman Antonio Yodela kan Zamboanga Sibugay; Congressman Dean Asistio kan Caloocan asin Congressman Marivic Cupilar kan Quezon City. Pinuntis Tarmani ako Bicol Party List Representative Saldico ang alegasyon na nangumisyon may kinaraman sa isyo kan flood control projects. Kasi ang statement sinabi ni ko na daing basihan asin irresponsable ang mga akusasyon sa iya na nagluwa sa pagdangog kan Senate kan Senado, partikular na ang mga sinabi kan mag-agom na Discaya. Sigon kay ko ang mga alegasyon bako sa nang hearsay kundi politically motivated para libongon ang publiko asin ilihis ang accountability. Pagabot sa isyo kan 2025 General Appropriations Act o GAA, sinabi ni ko na ini sertifikado asin aprobado kan Kamara asin Senado asin permado mismo ni Presidente Bongbong Marcos. Niya nasa Senado na veto kan presidente ang nagkaperang probisyon asin pinugol ang pagluwas kan nagkaperang pundo para sa proyekto, pero ang validity kan 2025 GAA nahampang sa kaso sa Korte Suprema asin Ombudsman. Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang pahayag kan kontraktor na si Curly Discaya nagresibe ini ng komisyon hali sa mga flood control projects. Ipinaliwanag niya na wala siyang pakaisi, wala siyang permiso asin wala siyang basbas sa siring na gibo. Ipinunto ni Romualdez na maski saan Kamara de Representantes sa Senado nagdidebate asin nag-aprobar kang national budget bako ini ang nag-release nin fundo, nagpautob man nin proyekto asin iniman ang trabaho kan executive asin Department of Public Works and Highways o DPWH. Ang sisay man na gumamit kan sa iyang pangaran dahil siya nin pakaisi asin nagtutugot asin pigigibo ini para magdilihensya ang mga ini mandaraya asin sindaan dapat na manimbag. Inuting millennial saint kan simbahang katolika na si San Carlos Acutis pon Nobyembre 28 sagkod Disyembre 15 sigon sa Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP News. Parte kan pericardium o fibrous sac na nakapatos asin nagaprotekta sa puso ni San Carlo anda darahon sa nasyon. Kumpirmado man ini kan Diocese of Assisi Nocera Ombra Gualdo Tadino
kung saan ipinagkatiwala ini sa Friends of Blessed Carlo Acutis Philippines ang relic kan millennial saint. Papanginutan man ni Obispo Dennis Villarojo kan malolos ang pilgrimage sa relic. Sigon sa grupo, ang pag-abot sa relic sarong makaistoryang pagkakataon kan pagbabagong loob asin selebrasyon para sa simbahang Katolika sa Pilipinas, lalo na sa mga jóvenes asin familia. Pinagirumduman kan ni ang mensahe ni San Carlo na ang Eucharistia ang satuyang dalan pasiring sa langit. Sigon kay San Carlo, namidbidan ang paggamit ng teknolohiya para sa ipalakop ang pagtubod. Nagadan siya kan taon 2006 sa edad na 15 anyos dahil sa helang na leukemia. Opisyal na pinagkanonisar bilang primerong millennial saint sa Acutis kan Domingo sa Roma sa pamayon ni Pope Leo XIV. Nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratt Siambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises, Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the number one extra strong beer in the world. Numero uno, tulad mo. Drink responsibly. GB News Express. GB News Express. Tangunyan sa ibang nasyon, nakatalaan po na pabalikon sa saindang nasyon ang mga South Koreans na inaresto kan immigration sa sarong planta ng behikulo sa Georgia. Sinabi ni South Korean Presidential Chief of Staff Kang Hoon-sik na nagkaigwa sindahan ng negosasyon para sa pagpapalibre kan mga naarestong obrero. Pega-ariglar pa ang nagkapirang dokumento kan 475 na mga arestadong obrero as inigwang nakahandang chartered flights ang mga ini. Sinabi ni Hon Human, ang border czar ni US President Donald Trump, na dakol pang masunod na operasyon para maaresto ang mga illegal immigrants. Kirawan po nindoon ni Fernando Hicap
Pambalansang lakas ng kilusang mamamalakaya ng Pilipinas o pamalakaya, nabako mga parasir ang dahilan kan halangkaw na presyo nin sira sa merkado. Tinawan niya ninduo na wara sa rason as in artificial ang pagitas kang presyo nin sira dahil wara man kakapusanin supply. Sigun kay Hikap, traders ang nagtatalaan kang presyo nin produkto. Sinabi niyang naglangkaw ang presyo kan sira sa merkado, bantang pareho man ang giraray na bakal sa senda kan mga negosyante. Nangapudan man ang pamalakaya sa gobyerno na asikason ang pag-abuso kan mga traders. Napag-araman na sa presenting nabakal o pabakal mo yan, mas mahal pa ang kilo kan sibubog o galunggong sa nababakal na karne asin orig o kaninin orig asin manok. Karaklan kan mga tao na may hepatitis, day aram na sinda infected pala. Paring Mar, ano nangyari? Good morning. Good morning, BP. Saro sa anom na tao o katawo na nabubuhay na may hepatitis ang aram o day araman sindang status. Yan sinabi ka mga eksperto sa salud sa pagkukonduktang maiwas na pag-aadal. Kasabay kini, nag-abiso ang World Health Organization o WHO na day magtinir sa diklom ang pagpatesting iyo ang primerong lakdang para mapreventaran ang liver cancer. Dagdag pa ka mga eksperto na umaksyon ng unyan tulos, magpa-hepatitis test na. Health News from Newsbase, Mardila, Daiba. Aramon tanawan bareta sa kamugtakan kampanahon kasabay si Ariel Samodio. Para po sa tuyong weather forecast mo niya na Martes, easterlies ang padagos man giraray na nakakaapekto sa Southern Luzon, Visayas, asin Mindanao. Sa magkapon ng Kabikulan, nilalauman man ang mapanganoro na kalangitan, guwaman, dyansanin mga kalat-kalat na mga pagkuran, asin pagkikilat pagdaguldol. Maluyang sa katamtaman na Doros na halay sa norteng sirangan na mamatian, na may banayad hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. At tinating agwat kan temperatura ngunit na maghapon, 24 hanggang 31 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5.34 ni Naga, masulno pa dyan alas 5.51 ni hapon. Halilidi sa Diyos di Pag-asa, Ariel Samodio. Sinurat po ni News Director Mar de la Cruz. Katawang po si Jenny Baldaran at si Nicole Ann Glorian. Siringman, ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwan. Sendong nadangog ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB! High blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba. Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok nang nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. The Diocese of Legazpi brings you One Voice Part 2. One Voice Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga huli kan sa inong suporta asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Baretang Kalapnit! Alright, sandali lang mga morning hiriters. Lalaking mahal. Alcoholic hepatitis and cirrhosis, mga helang na darakan sobrang paginom. Ninaala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugbahan kunday magbabago. Tanganing mog mga tay, kay pan po nasabayan ng proteksyong Leverade. Leverade Silimarin Capsule. Ang Leverade Silimarin Capsule para po salud asin proteksyon kang atay. Ini may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Leverade, saro pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaw ng proteksyon. Soral daw na paginom kang Leverade, pwede man na mabawasan o pwede man na mapugulan ng paghubag kayan. May bisyo man na wala. Mahilig ka man uminom o daig, mas maray na isabay. Silimarin Capsule, mababakal sa mga butika nationwide. Ukudadaw ni Mother Superiora. Atabon? Ha? Baka may date. Malay mo, bakar katupad naman. Sabi ko rin. Ang tupara. Oo. Di man kiarog kaya. Kawasa ngaya. Oo. Lakop na sa ang TikTok
Kaya kita problema tayo. Igwagaro talaga. Talaga? Oo. Talaga? Naman ko lang naaraman na igo talaga palanggaan. Nagari hilang niya din. Nakakaulakit pala niyan. Nakakaulapin. Ang pagpapalagay. Rinadang ugo yan. Paralinig. Oo. Rinadang ugo yan. Araw mo na. Gararam ko na yan Gararam. Gari may nakasabi na kansa ko Hindi kung tama so nasa isip ko. Dahil ko lang sure. Pero, dahil ko ng istorya mo. Manok ni Kuya Nongs. manok ni Nongs Meat Shop. Sabi ba? Kaya di ba distansya ko eh. Ay. Think I'll go out to Alberta where there's good Ari pala ang paros duman sa Alberta di. to working for. Still I wish you'd change your mind Agkang paros. one more time. Lingon yan ano na? Daing pagkait. Balos-balos man sana yan. Balos-balos. Paano kaya na ano yan? Maski nga di gari ara mo, pasensya niya na sana. Paano kaya? Sa paron niya iyan na ginibon niya. Baga. Ako't siya'y naghihintay, masagi ng iyong bibig. Buhok na mahaba, iniingat-ingatan mo. Yung bagari. Isang linggo'y pinaputulan mo ito. Ila'y aking isipan. Ay, nako. Sin at hindi tinutulan.
Bakit? Malagit na. Ano nga son? Ay, iba man ang hapot palan kayo ni. Madam po, guna. Bago po magabot ang alat mo na. Napindot ko sa okay. Alright. Napakidabol si Kado Tabi. Wala dang sound sa tuyang live. Thank you, Joshua. Yan po ang konsuelo lang po sa morning hearing. Oras natin 5 minutes bago po magabot ang alas 7 ng aga. Uy, igwa pa tabi ako digdig 5 pang tickets, no? Apat pa para po sa tuya na dinner tabi para sa mga dinner for a cause, mga tugang kang Diocese kan Legazpi. Baka po interesado po kamo, may 5 padigdit na ticket, pwede ko pong ihatod, pwede po ko tabing ipakuha, saan man tabi kamo na kayang abuton kan auto, pwede ko pong ipahatod yan sa inyo. Basta, bakor sa Manila, o bako ulang sa ilang po mga tugang sa Albay, o digdi lang po sa Legazpi, haraming lugar, ha? May apat pa kaya digdi, ano yan, madali na po na magtapos ang satuya tabi na distribution kan sa amin pagpapabakal kan mga ticket na yan sa kantidad po na 5,000 pesos, no? Kaya sa mga interesado po na mga may surusobrang kwarta dyan, sa mga interesado tabi na may surusobrang kwarta dyan, text na lang po nindo ako sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. I-text mo nindo ako ta. O kung bako man, dumirekta po kamo sa opisina, hanapon po si Shirley. May apat patabing pidaso digdi. Baka lamang may nagdadangog dyan na may surusubra, kuha na lang tabi kan sa indong ticket. Didi po sa, gani may naka-reserve sa kuya digding nagkaduwa. Anyway, sa October 8 na po yan, pag ika po pag ika po nagbakal ki ticket, automatic na po na ikasaro ka sa mga benefactor kan sa tuya tabing nag-ireskwela sa seminaryo. Ang proceeds kay ni mapapaduman tabi sa seminaryo kan Tabaco City, dyan po sa Panal baga, sa Panal. Tapos sa Mater Salutis Seminary, dyan po sa Barangay Kimantong. Tapos po dyan sa Formation Center, dyan po sa Naga City. Susugan duman sa interview tatabi kay Obispo Joel Bailon. Okay? So, baka po may kon kamo dyan, interesado kamo, message lang po nindo ako sa kuyang numero o pwede man po nindo ako na i-text, apudan sa tuya tabing cellphone number o sa messenger tabi. Pero sa messenger, medyo nahaloy-haloy kong masimbagta. Paano kaya sa kwan ko? Padakol tabi ang mga request na mensahe, mga tugang sa tuya tabing messenger. Mas madali po sa kuyang cellphone sa 0928-777-5548, 0966-203-0034. Okay? O di sige, param na muna kita 7:30, babalikantan mga issues sa tuyang palibot. Balunta daw na ma-interview lamang ang mga dapat na magpaliwanag. Sa mga issue baga sa nasyonal. So tungkol sa Aleco, karon ta daw si Governor Noel Rosal regarding yan. May mga grupo na nag-organisa para kontra tabi duman sa nagluwas na barata. Kan mga nakaaging aldo na so Aleco da piga planuhan ay privatize gararay. Oda baka makaroon
binibo na hearing mga tugang kang Senado. Dagugunta ang sa endang mga mas ekstensibo na paliwanag may kinaraman po sa mga isyu na yan na nagluluwasan po sa palibot sa akusasyon may kinaraman sa mga proyekto, budget insertion, mga tugang sa 2025. Ito po ang lalaking hindi inuumaga. Salamat kan sa inyong pagkantabay. Henry M. Mabuhay. Goodbye. I love you all. Basunod na. News Director Mar de la Cruz. Yun po si Sexing Jasmine Balolo. Salamat. Goodbye. Maray na aga po sa Nuga Boss. Mabuhay. Sirain at linisin ang maaaring